Ilikun menjelaskan tentang zikir yang paling afdal. Di antara sekian banyak zikir, lafaz-lafaz yang dalam lafaznya menunjukkan kepada sebutan atau mengingat Allah, banyak sekali lafaz-lafaz zikir tersebut. Dari sekian banyak lafaz-lafaz zikir, ayul azkar afdal, mana zikir yang paling utama? Zikir yang paling utama sebenarnya bukan zikir lisan, tapi yang paling utama adalah istilah madhkur alal qalbi. Artinya yang selalu diingat-ingat dalam zikir atau objek daripada zikir itu sendiri telah mendominasi dalam hati, yang paling utama. Itu yang madhkur Allah. Zikir lafaz al-madhkur Allah. Al-madhkur ni an berkadi galabah dalam hati danyo. Nya hana peleli babah berzikir nyo hati ka mendominasi Allah. Kati bayang sabi diingat sabi puyan takalan Allah dia. Lagi tanya bamban meninggai ayah dengan takalan cangkui dibayang geganya. Cangkui geganya pakai dari jauh belang. Takalan melihat sadip dibayang geganya kali weh tu. Dibayang geganya sadip yang pakai dekat ke muka. Tajak ulikat tak lemo dibayang lemo geganya biumpun. Puan takalan itu dibayang. Tak emak bikawa dia ingat ke? Ada emak tak ke? Ku patai ke? Ingat ke? Suami katnya, atau suami kan ya tanya. Jadi pementang takalan yang takluk dengan orang yang tak ingat-ingat, ingat orangnya. Menasi orang mereka mendominasi ingat Allah dalam hati katnya. Nyakin hakikat zikir sebenarnya. Hakikat zikir al-madhkur, istilah al-madhkur dalam hati. Mana istilahnya haid tabahli lagi tanya tak kena ke pun ingat. Mandum tanya dawa Allah. Tinggal tanya kan dawa si nak ikhlas minta. Oh mana jilum pegada. Yang mana istilah? Allah itim dia orang kan. Ping tengok manusia ya itim. Berarti gambaran istilah gelangan maksudnya. Kemudian di antara zikir-zikir lafaz yang paling utama adalah la ilaha illallah al-hayyul qayyum. Karena dalam la ilaha illallah al-hayyul qayyum nainan penyebutan ismul a'zam. Ismul a'zam memang khilafiyah ulama, tapi mayoritas ulama berpendapat ismul a'zam adalah al-hayyul qayyum. Karena al-hayyul qayyumnya menunjukkan kekuasaan Allah yang tanpa batas. Karena makna al-hayyu Allah maha hidup, tidak pernah mati. Makna qayyum Allah al-mudabbir, Allah yang maha mengatur segala kebutuhan makhluk. Ketika kita dengar sifat yang Allah miliki mengatur segala kebutuhan makhluk hidup, nyo artinya membuat berarti hana yang pantas tersembah dan yang pantas talakai tolong melainkan Allah. Ada ditolong tak di manusia yang qayyum mebebut ba Allah. Maka setiap zikir yang nainan lafaz hayyu dan qayyum ia kena ismul azam. Dan salah satu yang digunakan dalam wirid-wirid sering wirid ismul azam ke ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Yang paling utama. Kemudian saat kita tak ucap zikir alhamdulillah, puasa yang tak bayang. Oh sekedar takun alhamdulillah tak, sebabnya nak tak bayang makna sapu, ini hanya mulut yang berzikir, hatinya tengah ingat hal lain. Jadi cara tak tuntun hati be merawi-rawi be menggerabang hal lain kan. Cara ji tak pahami le setiap makna dari zikir yang kita ucap. Bahanam dah depu bipuata. Yang ini dengan gepelah ini. Ucapan kamu alhamdulillah
itu mengindikasi, memberitahu dengan menyandarkan seluruh nikmat kepadanya Allah, dan dianya menyandarkan nikmat kepada Allah itu hakiki, karena dianya Allah itu yang mutafarrid, maha tunggal, dengan melakukan segala perbuatan tunggal secara hakiki dengan tidak perlu takwil. Dia tanya, dia dah tahu bukan ambil Tunku Haji Abdullah Tiro juga. Pandai Tiro, utuh dia. Ya, nanti kan Tiro bebu kan. Tiro takwi, makna takwi pada tabu makna Tiro hai peng rigotnya Tiro. Yang tahu bukan tutu yang toki bulan Tiro juga. Tabuh Tiro juga. Tabuh kedai, tabuh gang, tabuh Tiro bukan narugo. Iwa narugo, mulai lawak semen kau pendek narugo yang. Jadi makna tabuh Tiro kan tafarrud hakiki, tapi Allah tafarrud hakiki. Jadi ketika dia tahu ucap segala puji milik Allah, ubena pujo po pujonya adalah Allah. Inanna ikandung makna yang tersirat dalam segala pujo milik Allah, bahwa ubena nikmat harus tersandarkan kepada Allah. Sebab baisah ataupun motivasi pujian adalah karena nikmat. Li ajlil in'am. Dalam kitab menang ni li ajli in'amihi. Akan kepuji Allah li ajli in'amihi, karena in'amnya Allah. Allah memberi nikmat. Karena Allah memberi nikmat, maka puja yang paling pantas milik Allah. Mana yang dah puja manusia? Karena nikmat raya bila Allah buat manusianya satrul jamil, gesom keburukan dan aib, maka ada puja. Bukti ji ada terbongkar aib iman tu yang merupakan kamu tun akrab, tanya oleh yang puji aibnya kan meceh ji bubu aib juga, termasuk ji kan nanti tanya kan aib ji anak setia. Hati ngon tu yang merupakan dah puja-puja tak sanjung-sanjung, tabaw bandai dari SD SMP dan minta daya sudah khianat tanya kan nampak aib aji khianat nak tertiali tanya oleh yang puji mereka mekanan puji karena gefamnya Allah nanti berarti tanya dah puja manusia hakikat ji kan gara-gara manusianya, tapi gara-gara nikmat yang Allah beri bak manusianya, iaitu satrul jamil. Satrul jamil yang tutupan yang indah. Allah indah tak tutup ji sehingga handing aib. Maka dia aib adalah puja li. Nama cengon tu tira ulama, berokon dah sanjung-sanjung, sudah terbongkar aib yang. Tapi jauh je, malah tanya yang berat celah. Karena berokon bahkan dah puja dah sanjung, karena Allah gesom aib. Maka ada tak puja manusia sekalipun bebutnya puja Allah. Tidak kun hebat tak tungku pulang. Aulia uril, saleh luar biasa, je pergelakar oi. Nya bebut kan enggak anda puja Allah, karena Allah gesom aib. Aib katnya. Nanti mengkaji itu alhamdulillah segala puji bagi Allah. Puja makhluk ke makhluk dengan hak Allah. Hatta Allah yang berhak mendapat pujian Allah kendanya. Ini dia membaca alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Atiron ni fokus ni ingatlah mati bahawa ubina nikmat yang berhak tersandarkan kepada Allah. Manusia hanya perantara, yang bebut po nikmat adalah Allah yang juk tanya. Yang akan hakiki, karena tafarrud Allah sendiri Allah dengan melakukan segala perbuatan. Yang tafarrud hakiki bila takwil. Mana takwil hana payah tabuh makna tafarrud inan betul makna hakiki. Ini tafarrud bak manusia yang payah takwi. Ya surah wana yang mesti yang tidro kata tungku haji dolah betul. Dia ni kau mantiro dempu mulai lawak tu mentiro haikon. Mana tiro lebih peng. Hanya makna takwi. Dia ada buah makna. Tapi nya tafarrud Allah nak takwi. Wa huwa tabaraka wa ta'ala. Dianya Allah itu maha tabaruk, maha tabaraka, yang tazayadal khair. Jadi bertambah-tambah kebaikan Allah. Kebaikan Allah nak pernah berkurang, selalu bertambah. Kerana Allah tabaraka wa ta'ala dan maha tinggi. Al-mustaujib, yang berhak ianya Allah akan puji sendirinya Allah.
Dia Allah berhak mendapat pujian hana berkongsi kur lain gerau tu. Yang manusia ada puji oleh kau. Kena daro mesti sukses siro suami pasti ada peran isteri ikut kena dukungan. Sebab dia suami kadang-kadang gara-gara didukung, diberi semangat oleh orang ini berani dia melangkah sukses. Makanya di balik seorang pria yang sukses pasti ada wanita yang luar biasa dilikut. Nanti sukses ni kadang-kadang nak rinci likut. Sukses siro gesik dalam kampung karena ada tokoh-tokoh di kampungnya dia mendukung gesik sehingga berani yang berbuat. Mandum nak orang likut dari Hanadif. Nanti kabut roh. Lagi bambanya viral tarian pacu jalur yang ada di Riau. Yang viral animitnya yang hek urung kayu kan. Tahu hek urung kayu animitnya. Hek urung kayu. Padum ploh urung kayu yang ikut. Yang tusuk dalam mata apa kayu. Kayu lang yang kembut ana mesin tak kayu tapi yang dia viral kan animitnya. Yang buat pelajaran dacok ini. Jadi di balik kesuksesan di orang pasti orang lain yang memperjuangkan diri. Dia baik dua tu, baik dia sukses kedua boleh ikut. Sering menan makan sukses, hana tinggal lego dia ikut. Di orang yang baik, ya orang yang hana muncul kadang-kadang kesom. Jadi yang berhak puji sebenarnya Allah tu, hana ruh manusia. Illa syirkata li ahdin, karena tidak ada kongsi bagi seseorang pun bersamanya Allah pada perbuatannya Allah sama sekali. Nyebut Allah yang hana ruh sama sekali. Nyebut manusia hana ruh. Sebagaimana hana kongsi bagi pena beserta penulis pada berhak mendapat pujian ketika bagus tulisan. Ni belau pena ron. Tulis tu cukup indah tulisan ron. Yang puja pu pena pu so tukang tulis. So tukang tulis kan? So tuliskannya. Nanti tanya empat ni belau pena ya. Hana hantam na orang tanya empat dah belau pena. Yang tanya so tulis. Agak tak tulisannya so le tulisnya. Hana ada agak tak tulisannya empat le belau pena ya. Yang kebenaran bandingan ji, yang kebandingan kebetulan. Artinya tamsilan hana mengkongsi manusia manapun dengan Allah, lagi tamsilan hana mengkongsi pena dengan orang tumulis saat tulisan ke. Sebab pena mahaitat, na pena itu 7 juta tengok na, yang 5 juta yang pena, na yang 10 juta dengan tu melek. Pena-pena hari-hari kan mahal yang ni. Jadi tablo pena 10 juta. Tajuk banyak ni erat besar. Anggot tablo pena meribe temkat ba toko fotokopi ba. Tapi tajuk ba orang enggak lesan, lagak lesan. Nanti kan pena yang berfungsi di katib tukang tulis. Lagi hanaruh pena merumpak ujian pada tulisan menansid hanaruh urang lain pada pujian ke Allah. Ini cara hakikat ada dah puji Allah hanaruh manusia manapun. Saban lagi hanaruh pena merumpak pujian pada saat ke tulisan. Kama la syirkata lil kalam ma'al katib istihqaqil mahmadah. Mahmadah yang masdar mimi ya. Sebagaimana hana berkongsi bagi pena beserta si penulis pada berhak mendapat pujian ketika bagus tulisan. Wa'lam dan ketahui olehmu anna kullaman siwahu mimma tara minhu nikmat wa huwa ta'ala musakir lahu. Man yang juk nikmat kelung tunggu haji pulan lah kau, bapak pulan lah kau. Kemudian ya Allah je merut mengguni-guni langit. Ya bahkan manusia yang minta. Ketahui olehmu bahawa setiap orang yang selain Allah daripada orang-orang yang kamu lihat dari orang tersebut itu datang nikmat, maka dia hanya Allah Ta'ala itu yang menundukkan bagi orang tersebut. Musakhir, tazkirnya tunduk. Dia tukang tazkir orang yang tinggal rijuk Allah. Ya Allah nak tazkir dak barang akiban dan melake harujuk. Allah yang buka hati katnya. Allah yang buka jaro katnya sehingga ruh rijuk. Nanti bebut so yang juk nikmat. Allah akan manusia. Teruk nikmat melalui manusia. Tapi ubay pun yang buka hati orang yang juk nikmat dia Allah musakhir.
Allah yang tazkir, Allah yang kontrol, dikontrol penuh na ba Allah. Remon ini. Kalau kalam lagi pena sih. Yang nai good le tikatip ijak pena. Pena dah belah 1 juta, 2 juta yang pena. Cipa dua dia kertas 18 tu boleh keroi. Mana 18 tapi orangnya orang kalau nak pena yang lagi robot boleh cipta. Okey nak tahu. Mandum pena payah benar usaha dari tikatip. Mungkin menggaris keroi. Yang contoh, yang penting yang contoh lagi sebab dia nak pertanyaan dia nak sumber dalam kampung baik anak untuk apa kat tamsila. Di kiban tungku ni orang yang nikmat kan dari manusia dia ada rumput tu. Menjarah nak pengaruh manusia baca dari Allah tu. Bagi contoh ibarat umpama pena dia dah temeli. Penanya ada lagak kat tulisan kerana pengaruh orang temeli kan gara-gara pena. Pena je hana urung pujo pena, mandu yang pujo urung temeli. Manakala kad lagak pasti urung yang selalu lukis. Hana ada yang puala dipakai lagi lukis. Fahadha misalun ini perumpamaan kepegat lemu tadi yunabbihuka yang dapat mengingatkan akan kamu di atas tunggalnya Allah dengan mendapatkan hak pujian. Yang perumpamaan untuk meyakinkan danyo mangat mantap lang hati bahwa yang berhak mendapat pujian Allah tu naruh manusia. Kinan makna alhamdulillah. Yang dah bayang dia dah baca. Baru kusung tu. Tabayang alhamdulillah semakin tahayati bahawa pujian yang mustahak bebutlah Allah naruh manusia manapun selain Allah. Semakin semangat dia baca alhamdulillah. Sehingga ada musibah pun kebaca alhamdulillah, mana tambahan alhamdulillah ala kulli hal. Yang nikmat alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Bahkan musibah kebaca alhamdulillah ala kulli hal. Sebab di balik musibahnya hikmat yang gebili Allah terbaik kegiatannya menurut Allah. Maka orang yang kamantap tauhid ada musibah baca alhamdulillah. Alhamdulillah dia nak nikmat lain yang gebili Allah. Di gurung-gurung nikmat apa dosa? Mandaya betul silap. Jadi kafarat, pegat tebusan gara-gara musibah benar untuk terhapus dosa. Alhamdulillah sih. Dia dah tahu alhamdulillah. Maka ada dua bau. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal ini digunakan memuji Allah bab perkara yang anda tak inginkan. Ya alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Yang pujian Allah yang digunakan bab tempat yang kita senangi. Dia merata senang. Ya alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Yang batai yang ada senang, yang alhamdulillah ala kulli hal. Yang kurang yang kamantap tauhid. Hai seharusnya pujian. Kan hamnya lahi itu. Kalau nigai ba abi bilampung innalillahi. Ya me dah bacanya yang menasah lawa betul. Nigai dengan pula alhamdulillah. Ini mana? Ini mereka kata buat kitab tauhid, yang kita akidah bagian ini kena pegang. Ya tak benar je baca aju, ya tak kurang awam ni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yang kena baca setiap pada musibah. Tapi di balik musibahnya kena hikmat yang tersimpan. Yang bebut inan payah baca alhamdulillah, maka bahkan kedama ala kulli hal. Mana ala kulli hal dalam setiap kondisi, kondisi baik atau kondisi buruk. Sebab dalam kondisi buruk pun inan nikmat Allah sih. Analah hikam tu juga. Barangkali disangka pada saat gebi bala musibah infika lutfi. Mana infika lutfi rahmat Allah kahanalina. Yang tanya anggap hana ada tuli Tuhan. Sebab pasti rahmat Allah di balik musibah. Cuma dalam dia minimal rahmat geganto dengan dosa yang dia buat. Sebab yang letak dari dalil itu termasuk susah bak minta nafkah. Dalam hadis saya kan minaz dzunubun la yukaffiruha illa al-hammu fi talabil ma'isyah. Bahagian daripada dosa dosa-dosa yang tebus hanjik ke kafarat dosanya kecuali gebi kesusahan bak minta rezeki. Susah bak minta rezekinya kerja ke penebus dosa sih.
Artinya nikmat pu bala, nikmat bebu ah. Ibarat banding dengan dunia, banding dengan akhirat. Soga hukum akhirat. Yang tiuroi di lagi di beton dunia. Nang lebih susah ino, paling titun, atau 2 tahun, atau 5 tahun. Hana mesti dengar uroi dia akhirat kan. Oh ilo hana bang hukum akhirat dah. Leuro betik tak. Leuro dari beton. Lagi dari beton dunia. Soga susah udip ni dunia yang kadang titun lagi susah. Nang kembali lancar rezeki, atau 2 tahun, atau 5 tahun susah, atau 10 tahun. Kita bandingkan hukum ini. Yang menyata tak muhasabah kan, tak renungi, tak hayati lagi kan. Yang dia tak bisa bukan kebai. Etruk orang kampung musibah dan bala. Tak bayang juga kan untuk meneguhkan iman danyo. Sampai pesimis danyo. Jadi kedua di lebek buat pemang juga. Karena menuji nah hal-hal yang ada dalam kitabnya yang memang untuk tak amal sendiri. Nah, yang untuk tak amal sendiri. Tapi lagi contoh menuju lagi dalam masalah pergaulan. Dalam masalah pergaulan, pada saat jika fitnah menyotanya tak ingkar perbuatan maksiat orang lain, dia ingkar latih. Ya kan? Dia tak ingkar langsung. Yang ni pecah dilap. Dia plung di kampungnya. Anak kuasa ni orang lain biar ramai bantu kena tanya siro tu. Minta ingkar yang tanya baca dulu. Kan mungkar kada, tanya kada. Kan mungkar kada kampung yang tanya ka. Payah kada, payah angkat kaki di kampungnya. Yang kada ingkar ngati. Tidaklah masalah hubungan dengan hak-hak muslimin. Nak bahas termasuk bergaul dengan orang-orang yang fasik, dengan orang yang lahir katnya gedukung maksiat. Nasi untuk kondisi-kondisi tertentu kebolehkan. Alhamdulillah menok kula mati tanya pada saat dia dah dapati nikmat di balik musibah. Tapi pada awal musibah tetap baca innalillah. Apa innalillah zikir sikit. Nama tersebut Allah mendum zikir. Di mana innalillah kan sesungguhnya kami milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un kan sesungguhnya kami kepada Allah kembali. Kan ada berbeza makna alhamdulillah. Hati tanya milik Allah dan tanya wabak Allah gedung diterima kita sebagai hamba Allah nikmat sikit kan? Kan nikmat sikit. Dia kena innalillah kadang tak mau ring karena salah pemahaman mentang fikir benda ke alhamdulillah. Fikirnya senang ke mati kau kena. Yang kan hana faham makna keanggapan sang benda ke alhamdulillah. Oh senang ni meninggal orang silong. Ada ikon kaji ni lagi longkalan 4 dan lagi nak pernah cerita ziarah bah kubu-kubu wali di Yaman. Ini hana boleh innalillah ba batan lisan. Mandum boleh intakala ila rahmatillah. Malah ladum na boleh alhamdulillah intakala ila rahmatillah. Ada ji urang nang kubunya ka berpindah ke dalam rahmat Allah. Dia menang boleh ba batan lisan. Hana boleh innalillah. Dia dah tulis napu, dia kan cerita pu atau hanapu. Dia perah hakikat. Hakikat dia setiap apa yang Allah beri yang terbaik kepadanya hamba. Walau secara lahirnya atah hana galak tu, atah hana tak inginkan, tapi bebut ini nak pujian Allah sih. Allah berhak mendapat pujian. Tasyik Mio dah tulis tu hana ada lafaz hana fala. Iba benar lafaz. Lafaznya hana menci gurunya. Sila ada ketik dah baca. Salim mengaji. Sudah tulis tu hana ada lafaz hana fala ni. Benar lafaz ni. Pujuk dengan cik tulis alhamdulillah hana ni baca kan. Sehingga kena dalam kitab puan yang hana tulis pujian langsung inna aksara ma pude tafaddala dalam kitabnya go syarah matan jawhar maknun. Kang jauh dalam nyan hana tulis tapi nak baca dari tulis kitab. Sebab ini kan tulis penting benar baca. Sehingga dia baca tok hana tulis hana makna. Termasuk hadis mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah yang dijelaskan dalam kitab-kitab raya
Yang menyudi baca tok anak itikad latih anak handam juga. Dak uri anak itikad olah anak baca sama juga. Anak tembak tidak buka hukum kalau apa haji. Berarti kan ucap tok yang penting nah. Kaji dia anjir teng nak orang meninggal nak gerumpak baca la ilaha illallah berutan ke yang. Apa ya kalau keyakinan latih. Yang bicara masalah itikad yang mahal di hati ke lisan. Dia la ilaha illallah munafik jamin bidu ke la ilaha illallah. Cina bina ada gempa. Cina ada gempa dia baca la ilaha illallah. Bukan tak ada Islam gara-gara bacanya. Baik kalau nanti itikad keyakinan nah. Kalau orang keyakinan yang kuat taat kena mati hanya Tuhan melainkan Allah. Dan kalau jannah sih. Allah hendak ucap la ilaha illallah. Kan yang ada dadakan alhamdulillahnya yang tabayang. Kemudian qauluka kata kamu la ilaha illallah. Dia dah meratib la ilaha illallah. Yang pertama tabayang. Faqad arafta annahu tauhid hakiki. Pertama kamu telah faham bahawa sungguhnya ucapan la ilaha illallah itu tauhid yang hakiki. Maka kan tauhid hakiki kerana ini nafi dan isbat. Dan penafi Tuhan yang kan Allah dan isbat Tuhan Allah. Mana orang pegah nak ada nit-nit kan. Yang nak jawaban dalam kitab syarah Jawharat Tauhid Tuhfatul Murid. Punya orang mukmin baca nak payah ni. Anak payah ada nak tungku yang berpegah mana yang ada ke la ilaha apa yang berdebit yang kan Allah. Apa yang berdebit Allah. Main dia kan kafir tiga, Islam tiga, kafir tiga, Islam tiga. Yang surah berat-berat dah. Ya berat-berat dah. Dia berat kau. Ni la ilaha illallah tidak ke la ilah kecuali Allah. Udah kecuali dari kana ukur illallah. Jadi wate makna la ilaha nan penafi nya hana payah ni makna penafinan yang kan Allah. Hana payah ni li sebabnya kana karinah hal. Tanya orang beriman yang baca la ilaha illallah tanya orang beriman. Hana payah ni li dia kan la ilahnya yang kan Allah. Ni karinah hal kaitunya bahawa maksud tanya la ilaha yang kan Allah. Kan yang makna la ilaha laginya. Yang maksudum na sebahagian tunggu kepada surah pada dah baca la ilahnya kananya nafi illallah isbat pada dah benafinya benar tanid yang kan Allah. Maksudum ninya nak payah li kananya kana karinah tanya sebagai orang mukmin maksud la ilaha yang kan Allah. Nak payah li ni. Tak habis hotel lah pak niatnya. Jadi pertama bertayakini bahawa la ilaha illallahnya adalah tauhid hakiki. Berarti bertauhid Allah. Dan makna tauhid wahada yuwahidu tauhidan ja'lu syai' wahidan. Terjadikan sesuatu itu satu mana tauhid. Berarti ini terjadikan Tuhan yang tersemah satu naruh lain. Yang tauhid Allah dan tauhid hakiki. Yang dapat tauhid manusia dalam tauhid hakiki. Nak bertauhid manusia nasib al-wahidu fi asri. Dia punya ulama dalam kitab satu pada masanya. Dia hana bab masanya hana ulama yang sama malim punya. Tiraqom kalau tadi. Dalam kitab al-wahid fi asri. Yang tauhid manusia tu. Ia kafir. Sebab kan masalah Tuhan ini ia kafir. Ini pegah gonyan al-wahid fi asri. Sidro yang malim bab masanya. Padahal hero yang malim bak kampung nunggunya kenapa daerah lain nasi yang malim lagi yang kan tauhid hakiki. Jadi memandang idhafi ke lawan hakiki idhafi. Memandang menurung-urung lain bak masalahnya gotnya yang malim. Kadang mereka ajak bak benua lain nasi lagi gotnya malah lebih. Ya cek gotnya daga. Mereka yang lain. Ia dah pernah nak ada mata bodohnya apinya tu. Dente. Enak ni jai kalau timpang nak truk berarti yang dia mana. Cuman bukan hero ni mata bodohnya hanya truk tiro. Tengok paling jauh dah jai kalau timpang. Memang kata berah hana mata bodohnya juga yang lagi tiro. Dente nya idafi tu dia dah berahnya tunggu pulang sagai. Tidro sagai yang lagi yang kerak. Yang ke idafi kita banding tak idafah ke negara Aceh.
Mungkin yang lain kira ada ilafah ke dia benua lain, ke dia Arab atau Mesir ke dia kadang nasi yang lebih banyak. Yang penting kan hakiki ke tauhid hakiki yang ke tauhid Allah. Wa qauluka dan ucapan kamu Allahu Akbar. Dia tawhid terbaca Allahu Akbar. Pun baca. Falaisal makna bihi, maka bukanlah makna dengannya ucapan kamu Allahu Akbar. Anahu akbar min ghairi. Bahasanya Allah itu lebih raya daripada yang lainnya. Nyoglahnya raya. Sebab nak gelabut, gelabut idam-dam. Nyo lebih raya, lebih panjang. Nyo panjang berbanding dengan gelah idam-dam. Nyo lebih panjang. Pun dikatakan Allah lebih raya, berarti nak lain yang raya. Abnyaron dan ibnahu nak tafdhil, nak af'al tafdhil yang dalalah kepada ziyadah. Nah yang mafdhul min. Dikatakan Zaidun afdal min Amri. Zaidun fadil. Bukan Zaidun fadil. Kan Amrin fadil. Adapun Zaidun afdal. Jadi lebih sifat buat titik. Ia hanya dah banding, mesti mana contoh. Mesti tunggu si Zaid nanti bakar. Nya si bakar hanya ya ber jahil. Nya hanya nak si Zaid lebih maling nanti bakar. Undang-undang dia dah si Zaid lebih maling nanti bakar. Dibakarnya bermalim si lebih sifat si Zaid. Baru dah si Zaid lebih maling. Mesti dah banding si Zaid dengan si bakar yang hanya ya ber, hanya dah si Zaid lebih maling nanti bakar. Salah secara kaedah bahasa Arab. Ini dia dakkan Allahu Akbar. Itu berarti yang kan Allah kabir. Kemudian bayang. Kena dijelaskan nya kan af'al tafdhil ala babih. Af'al tafdhil ala babih nah menunjukkan kepada lebih wasaf pada mafdul amandang dengan mafdul min. Dia dakkan Muhammad afdalur rasul. Muhammad seafdal rasul. Rasul lain fadilah si cuma lebih pada Nabi Muhammad. Hanya bedakan Muhammad afdalur rasul, rasul lain hana fadilah. Rasul lain na fadilah. Sama-sama rasul tu orangnya. Na fadilah, na keutamaan. Melebih Nabi Muhammad, kan Nabi Muhammad kan afdalur rasul. Jadi bedakan Allahu Akbar pula dengan makna. Yang kan boleh penjelaskan kan af'al tafdhil ala babih. Kan lagi kaedah tu. Maka tidaklah makna dengannya kata kamu Allahu Akbar, annahu akbar min ghairi. Maksudnya Allah itu maha besar daripada lainnya. Karena tidak ada yang bersama Allah Subhanahu ghairah selainnya apa? Selainnya Allah. Hatta yukal akbar minhu. Sehingga seandainya ada boleh dikatakan dianya Allah lebih raya daripada yang selain. Hana lain yang sebanding dengan Allah. Dari segi raya ji. Sehingga ada berkata ya Allah lebih raya. Ya Allah kabir. Bal kullu man siwa, bahkan seluruh barang yang selainnya Allah. Bal kullu ma siwa. Bahkan kullu ma siwahu, setiap barang yang selainnya Allah, maka dia barang itu cahaya min anwari kudrati, daripada cahaya kekuasaannya Allah. Jadi mana pula? Jadi wadadakan Allahu Akbar kan bermakna nazat lain yang sama lagi Allah, cuman beda bacut. Allah lebih raya, yang lain raya. Malah kita kira ubina benda yang kan Allah yang mandum ibarat pantulan cahaya dari cahaya kekuasaan Allah. Bebu anak cahaya ni yang padam, maka kena Adam. Masih wallahnya Adam disebut, yang wujud hakiki Allah. Pajan si baru wujud masih wallah kadang-kadang diijad oleh Allah. Kemudian contoh la ilmu hana taitim pah ba oleh tu. Walaisa li nuri syamsi ma'i syamsi rutubatun ma'iyah. Dan tidak ada bagi cahaya matauro beserta matauro itu martabat ma'iyah. Ijid dah bergasan tut ma'iyah tantut bersama. Ijid dah bergasan tut cahaya matauro dengan matauro. Yang dengarnya kena nak broken celah. Nak celah kita mau cahaya matauro dari luar. Cahayanya nak tantut dengan matauro. Beda. Ni ada made trip tu, ya kan? Dah berdebut luar baru kat tu kan dan dah.
Tengok nanya tangkap. Yang ini udah madai hamba jantung. Yang luar bergaduh. Yang pada cahaya luar pada matauro si mentang cahaya. Jadi matauro mencahaya matauro mentang hana santit martabat kedudukan ni. Berarti yang mana cahaya kekuasaan Allah dengan ciptaan Allah apa sih hana santit. Berarti yang mana Allahu akbar kana af'al tafdil lagi kaedah roy. Di mana Allahu akbar Allah ju hana sebanding maha besar. Kan makna ji yang lain raya, ya Allah maha raya kan mana. Lagi santri dengan maha santri. Yang santri urang tanawiyah alia, yang maha santri urang ada kasus. Kaji ke maha santri. Belum juk gure maha santri. Memang dua santri man zero maha zero hana. Bal maknahu tetapi makna daripada kata kamu Allahu akbar annahu azza wa jal akbar min ay yunala bil hawas. Yang makna ni bahwa Allah azza wa jal itu akbar, maha besar daripada bahawa diraihkan dengan hawas. Hanjit tertangkap dengan indera, hanjit teraba, hanjit terasa, hanjit terdengar, hanjit terkalat, hanjit tercium, hanjit tersentuh. Yang mana akbar? Au yudrak jalaluh bil aqli, atau dijangkau akan Allah yang jalaluh maha tingginya Allah dengan akal dan kias banding. Kiasnya dah banding. Contoh dah banding selagi orang hantam jauh Makkah. Tak pegah ada yang kibang Kaabah. Tak perlu mah dia tak potong. Tong ngemput aku. Lagi tok ya. Yang kias dah banding. Allah ada orang banding, gimana nak banding Allah? Allah hanya bisa dijangkau dengan akal dan dengan kias. Bal akbar min ayyudrak kunhu jalalih ayyudrik kunha jalalih ghairu. Kenapa ayyudrik? Bahkan Allah lebih maha besar daripada bahawa dipendapat akan hakikat keagungannya Allah oleh lainnya Allah. Jadi jangankan tak dapatkan hakikat zat Allah, jalalnya keagungan Allah. Haid dah hingga, haid dah jingkai. Tapi yang manusia ke ida jingkai. Itu na urang ipelebeh dari puja tira urang. Kan dia datang yang lain pun alam lainnya. Nak dua botak tu kan. Lebih banyak nali. Mesti ke ida jingkai. Tapi punya jalal Allah, sifat keagungan yang nama Allah haid dah jingkai. Yang makna akbar min ayyudrik kunha jalalih ghairu. Bal akbar min ayya'rifahu ghairu. Bahkan Allah maha besar daripada bahawa dikenali akannya Allah oleh selainnya Allah. Dan makrifat Allah yang sebenarnya haid dia. Maka makrifahnya relatif menurut orang. Yang orang awam makrifat Allah dengan makrifat tipe-tipe yang wajib Allah yang makrifat. Nak itikad latih bawahnya Tuhan yang harus diyakini dan terima. Karena makrifah bawahnya. La tasihul ibadah illa bi makrifah. Makrifahnya kurang awam. Orang-orang kata tingkat arifin atau waliullah tinggilah makrifahnya. Jadi tingkatan makrifahnya walau tinggi tak bebut dalam makrifah yang sebenarnya. Bainahu la ya'rifullah, karena tidak mengenali akan Allah tabaraka wa taala kecuali Allah sendiri. Jadi yang turi Allah ke draw ke Allah. Ada nabi mentang ana hang turi si Allah punya hakikat sebenarnya. Fa inna muntaha ma'rifati ibadih, maka sesungguhnya puncak mengenal hamba-hambanya Allah terhadap Allah, bahwa di makrifah di mereka itu annahu yastahilu minhum ma'rifatuhul hakikiyah, bahwa di makrifah oleh mereka itu akan buat sungguh bekerjaan mustahil dari mereka itu oleh mengenalnya Allah yang secara hakiki. Yang kian yang bermaksud apa dia? Dalam kalam kalam tuan Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar. Bukan hakikat idrak Allah unauke. Kita baca kan unauke. Dengi muno. Jadi puncak makrifah Allah, puncak gedanya abih tinggi taturi Tuhan, yakin bahawa han tadong kiban hakikat Tuhan.
Nya mereka yakin handa tengok hakikat Tuhan, nya mesti katuk puncak dari Tuhan. Maka beda tauhid dengan fikih. Mio tauhid hana mufhum, yang kian kamu mufhum. Hana mufhum, mana hana mufhum, handa tengok pegah kiban Tuhan. Yang jelas Tuhannya hanjit terumpak dengan hawas. Handa tengok banding. Kalau dia handa kiban Tuhannya, yang kau tu. Yang lebih dalam fikih hanjit. Dalam fikih kiban cara-cara sembahyang hana tengok, yang betul dia. Kiban cara-cara wudu hana tengok, yang betul. Mio tauhid ote hana tengok baru betul. Malah kan betul bebu, kan betul cilet-cilet katuk puncak. Ya kan yang dia berah muntaha makrifah ibadah, puncak mengenal hambanya Allah terhadap Allah, bahwa diyakini di makrifah dari mereka itu sesungguhnya pekerjaan mustahil dari mereka itu oleh makrifahnya Allah yang hakiki. Wala ya'rifu dzalika aidan bikamali, dan tidak mengenal akan demikian pula dengan sempurnanya kecuali oleh Nabi dan Siddiq. Nya tapi kan doa hakikat sih. Jadi doa turi Allah tapi hana tu buat tingkat hakikat yang sesungguhnya kamal sagai dengan sempurna. Nabi dan Siddiq. Siddiqnya orang-orang yang gebi makam Siddiq. Sebagai contoh Abu Bakar Siddiq. Orang yang di bawah pangkat Nabi. Adapun Nabi fayu'abbiru anhu. Adapun Nabi maka ungkapkan daripadanya kesempurnaan Allah dan gekeun la usi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi. Haik lun hingga, haik lun hitung pujian nanti ron drone ya Allah lagi drone puja atu diri ron. Di gepulang ba Allah. Yang tanda apa? Dum Nabi mentang gepasrah sih la usi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi. Adapun Siddiq, Siddiq contoh Abu Bakar Siddiq, maka gekeun al-ajzu an darkil idrak. Kesadaran akan ketidakmampuan tentang Allah adalah pengetahuan tentang Allah. Lemah dari idrak yang kian idrak. Manjik memenang. Yang namanya akidah sih menang. Akidahnya kan keimanan, keyakinan. Yang wajib terbuktikan secara empirik kan dia keyakinan. Keyakinannya waktu tadi ngogok pegah saka mameh yakin dia yang kian iman. Yang kada perlu balidah kan iman kan. Anda kun le imannya, kan iman lam. Anda kun tasdik. Mana iman kan tasdiku maja bihin nabi. Tak benarkan. Yang kada perlu balidah anda kun le membenarkan. Kalau dah rasa kan tak cak upi dah je. Yang kan le iman ni nan zuk kan. Zuk sesuatu yang kazuk. Ya contoh likut banyak orang impoten cerita lazat jima' le orang lain. Ya nak kahwin nak menikah. Ya kan mio yakin ke orang begahnya mesti nak iman banget. Tapi zuk hana dan untuk zuk harus gerasakan. Di masalah tauhid keyakinannya nah yang katuk orang tingkatan zuk. Zuk itu sebagai contoh orang-orang yang kakaram dalam mahabbah ke Allah, rasakan kedekatan dengan Allah. Tapi zuk kan berarti Allah je gerabat atau ke depan mana. Jadi Nabi dan Siddiq, Nabi gekeun la usi sanaan alaika kama sanaita la nafsik. Dan Siddiq wa la jizu andarkil idrak. Dilemah daripada memperdapat, itulah memperdapat lebih kuat. Dia minta baca tadanya hana datang kiban Tuhan yang kian berarti kata doa. Hai mana doa kata doa berarti Tuhannya handa doa. Yang mana doa? Yang mana doa dibayang Tuhan lagi tiro raja gedu atau tingkatana. Yang kalau kira doa mesti. Di al-ajzu an darkil idrakun. Terjemahan bahasa Indonesia kesadaran akan ketidakmampuan tentang Allah. Ketidakmampuan tanya tentang Allah itu adalah hakikat pengetahuan tentang Allah. Ini hakikat pengetahuan tentang Allah ke kesadaran bahawa kita tidak mampu mengetahui Allah. Wa in tasyawwaqta ila ziyadah tahqiq hadzal makna, jika kamu ingin tasyawwuq, jika kamu menginginkan kepada menambah tahqiq pada ini makna la ilaha illallah wastangkarta qauli,
dan engkau tidak mengakui, engkau ingkari akan ucapanku ke Mu'adzali. Anda patih habai Mu'adzali juga. Terhabaganya la ya'rifullah illallah. Itu habai Mu'adzali bahana saduri Allah kecuali droga Allah. Anda patih. Dan perlu benar penjelasan tambahan lo. Yang hana berahin oleh bagi minta kitab lain fatalub ma'rifatah hakikatih bil burhan. Maka carilah pengetahuan hakikatnya, makna dengan argumen atau bukti-bukti daripada kitab Al-Maqsadul Aqsa fi ma'ani asma'illahil husna. Dalam kitab dia kitab Mu'adzali sih, ide yang panjang dalam penjelasan. Wa yakfika al-an hadzal qadar minar rumud ila asrarid dzikir wa fadlil adzkar minha. Dan mesti berkata uronyo ini kadar daripada ungkapan-ungkapan rumud dan isyarah atau ungkapan-ungkapan kepada rahasia zikir dan keutamaan zikir daripadanya segala zikir-zikir daripadanya asmaul husna. Jadi orangnya yang lagi nak pegang tentang keutamaan zikir dan rahasia di balik zikir. Dihana panjang lebar tentang dalil-dalil makna la ilaha illallah nya nak kitab roh pembahasannya. Kan jadi betul Allah sudah sampai prinsip yang ketujuh daripada amalan zahir iaitu mencari halal. Jadi minta halalnya laudibnya termasuk prinsip agama tuntunan. Prinsip agama yang bernama sembahyang, prinsip secara zahir, prinsip agama yang berkaitan dengan akidah, yang berkaitan dengan amalan zahir. Prinsip agama yang berkaitan dengan amalan zahir, sembahyang, zakat, puasa, haji, yang berkaitan yang wajib hukum, yang sunat-sunat, zikir, baca Quran. Talabul halal termasuk salah satu asal sabai. Asal mana asal ini prinsip atau pokok. Termasuk pokok agama yang ketujuh iaitu mencari harta yang halal. Allah berfirman dalam Al-Quran bab surat Al-Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Makan kamu daripada yang baik-baik dan beramallah akan amalan saleh. Inan sawai getulih beramal dengan makan yang baik. Awai getiu makan yang baik baru beramal saleh. Yang inan naik kandung makna atau misteri hikmat tanda untuk beramal salehnya dipengaruhi oleh makanan yang baik. Maka Allah kulu minat thayyibat baru wa'malu salihah. Kan wa'malu salihah kulu minat thayyibat. Sebab yang mendorong tanya untuk beramal makanan. Makanan dengan bajuknya juga energi dalam tubuh. Yang energi yang dapat atas harim didorong tubuh tanya untuk melakukan yang harim. Yang energi yang dapat soalnya atas halal kan didorong tubuh tanya untuk melakukan perbuatan halal. Makanya pajuh wilayah yang halal baru beramal saleh. Sebab mana hasil amal saleh kecuali dengan pajuh atas halal. Dan dalam kitab Fatwa Hadisiyah Kubra karangan Ibnu Hajar Haitami. Kepada Ibnu Hajar banyak kali eksperimen jadi kali periksa data-data penelitian bahawa daerah-daerah yang lebih keberkahan oleh Allah luar biasa ternyata daerahnya dalam metode urang yang pajuh harta halal. Ini eksperimen Ibnu Hajar. Alhamdulillah hitam. Wa minal musyahadah dan realitas di sebahagian daerah anna ba'dan nawahi bahawa sungguh sebahagian daerah-daerah yaksur fiha salihun wal muttaqun yang le daerahnya urang takwa dan urang saleh wa ba'daha yakillun fi dan sebahagian di urang takwa dan urang saleh wa laqadis taqraina sababa dzalik dan kamu istiqra'nya kepada eksperimen penelitian bahkan sebab ino li urang saleh bahkan sebab ide di urang saleh falam najid maka hana kamu dapati sebab ghaira aklil halal kecuali karena makanan halal. Di daerah-daerah yang di urang saleh karena inan le makanan halal. Daerah-daerah yang di urang saleh karena inan di makanan halal. Yang kali buat eksperimen le hajar. Banyak dia abak ke kurung, yang ke abak ke membelah. Jadi mengkonsumsi makanan halal atau tabatit qillati ta'ati syubhat. Sedikit mengambil syubhat atau jarang mengambil syubhat.
menjauhi yang syubhat, yang penyebab ni. Fa kullu nahiyatin kasural hillu fi kuti ahliha kasural salihun. Setiap daerah yang banyaklah harta halal dalam makanan pokok penduduk daerah tersebut, kasural salihun biha, banyak orang saleh di tempat tersebut. Wa kasuhu bi aksihi, yang sebalik je hati je. Pada tempat yang dit makanan halal, maka dit pun saleh. Dit pengaruh besar dari makanan. Jadi baik tayang li anak baik wedo dah pegah nan li urang saleh tu. Bab makanan le pun masalah. Pandai saleh urang punya makanan salah. Makanan salah mungkin lahir urang saleh. Apa sih punya makanan salah? Lahir urang yang salah. Cuba ngin sik tu. Man cuba ana gebi hukum harim tanawul, harim ta konsumsi kana haji dosa. Yang maksud lang hadis dari Nabi, yang kita mata arba'in hadian, arba'in Nawawi, al halalu bainan wal haramu bainan wa bainahuma umurun tasyabihat. Yang halal je lah, yang haram je dah. Yang samar dosa-dosa kelabe. Yang kelabe yang dosa-dosa mana agak jelas, yang kena ada syubhat. Jadi dia tanya war'a, dah hindari ya yang hana jelas yang. Cuma dah konsumsi ina haram. Handa usah selama hana jelas haram. Jika jelas haram ada syubhat. Ini kerana hana jelas maka akan syubhat. Cuma ada dampak je tanya konsumsi makanan syubhat mardud doa. Dan dampak lain kelam mati, hati tanya gelap. Tertolak doa. Sama lagi baju Indomie nak harim hana, cuma menyala. Sikit laulai, lemah tuliung. Dia ke penyebab kanker segala macam lah. Timur penyakit, hana agak kesihatan. Syubhatnya hana agak kesihatan je. Hai menyota kira, menyota bahas war'a, menyota kira war'a. Kita mong tu nanti. Karena menuji sumber peng gaji dari untuk aparatur negaranya kan bersumber dari peng pajak. Kan? Ini peng pajak. Pajaknya pun nama mandum pajak kebenarkan dalam agama. Hana dapat hakikat jizyahnya ke orang kafir kita kan ke orang muslim. Kita ba jizyah kecok ke kutip di batimi. Pak Uri Salam ke kutip tak ke kan jizyah. Piranya ada yang dikutip batimi ila ke tanya. Tanya orang yang diperlakukan lagi zimmi. Kutipan pajak. Pajak pada datang kok. Ni jamun dia buat long. Si contoh pajak orang publot tanah tok cok pajak. Ini mandua kena. Jadi ngilat ni simple dah. Orang publot nak keuntungan. Orang publot miah napeng nak publot tinggal napeng sih. Ke pajak sih. Tu bak dorotin na wacana ustaz yang terima amplop harus bayar pajak. Tiro nak ceramah hijau amplop bayar pajak. Simple dekat motor ribe kan. Nanti miah 50%, 50 ribe dah sedekah. Ya, menyembelih ribe, 50%. Ha? Ada yang ribe mertu. 50% dari mertu. Nak pernah dibahas dalam DPR, cuman golong dibuat lebih orang. Dau ke bakal sebab kan nangronyo watekah na dapat cok le sumber gede kena cekak rakyat. Nya dikabut roy. Parti kudu mau abi negajian cuba kana. Kita mau cuba. Nyo le beno. Berjelas le. Menyo nenek tayang pu cubahat pu 100% ada. Kecubahan kita mau. Sebab hana tak pasti. Sebab sumber dia jelas karena sumber dari pajak. Dari pajak atau penghasilan. Cuman pu eja dak konsumsi jawapan je. Nah harum dak konsumsi hana. Cuman ke dampak je kurang god. Man daripada datang kena surah je tanya halal haram untuk tuan, halal untuk saya. Jadi betul demi pun efek nabi. Nah, tulis dalam kitab punan ni. Tapi kan kitab Hidayah no. Surwatul Umam. Dan Sarwatul Umam menulis kan laisa hunaka Laisa hunaka min fannin nata'allamul
tata'allamuhul hukumah ala nahwi asra' min sairil hukumah kafannin sahabil amwal min hafidati amwali syu'bi. Tidak ada keahlian yang lebih cepat dipelajari oleh sebuah pemerintahan selain cara mengambil uang di rakyatnya. Jadi kepegah di dalam kitabnya bahawa pemerintah waktu gagal mencari PAD, pendapatan asli daerah, ujung-ujung juga rakyat. Ya kan? Anak-anak mahu jakli sampai lagi kasus di Bandar Aceh dengar sampai lang lorong-lorong ya situ dah nak bagi pajak. Sebab ni yang lebih cepat fikiran pemerintahnya tengok nanggro pula nak kewajiban efisiensi. Dana dari pusat iko lagi barusa di Jawa Barat kan 50 miliar anggaran untuk pesantren diko tinggal 10 miliar yang diklaim untuk pesantren hijau ke beasiswa kan. Mandum daerah ni berlaku aturannya. Karena negara Indonesia nya tengah mendekati bangkrut nanti. Kamuflis negara ni. Hutang tak jaya kan. Tu 5,000 triliun hutang. Ada ibarat orang kamuflis. Sementara korupsi terjadi di mana-mana. Jadi pemerintah tengah itu rabali anggaran. Bebuk gede kena pay pajak. Macam lemah fikiran. Orang nak pernah tiga memang wacana-wacana. Tapi walau wacana-wacana nak tertutup kemungkinan pada saat ni akan diterapkan. Nah, yang orang kahwin dua ni tetapkan pajak. Yang mana orang dua bawa motor? Kamu nak pernah kena matanya cok motor Medan. Itu nak pernah awal KTP Medan, nanti kalau berlaku KTP elektrik kena. Di tebel motor kerana nak dua bawa motor kena pajak progresif kan. Di motor kedua yang pajak di motor kelem yang nantang ulang tinggilah pajak ni. Kadang dia nak wacana orang yang kahwin lele boh hinang kan kena pajak. Sebab mihan kaya hak yang kahwin. Kamu nanti logika je. Ni logika yang bangun lagi kan. Mihan apa yang mungkin yang kahwin. Dia biar kena pajak kan. Sama lagi di salah satu negara Eropah na di hukuman denda kurang yang berat badan kan melebihi daripada 20 kg. Waktu kurang 10 boleh. Nanti dia punya waktu kurang 10 berat badan ni denda bayi ke negara. Karena ini boleh tak berita dia duduk kursi antai kursi ubud ke kursi raya. Haroi lain nanti rata. Nah yang nanggro yang terapkan. Jadi baca ba media di Eropah ni pernah denda guru-guru yang berat badan. Jadi pemerintah kan fikir puasa ada pegot dalam. Gimana cara benar apa yang tamam ke nanggro. Kalau ni letak urun lembun ni dia tak pajak. Hanya urun lembun bagi pajak. Kalau ni ada urun kahwin nanti yang kahwin nanti tak boleh cak pajak. Ada tak kau dengan cak pajak. Coba tunggu urang menempat derikah ba urang jak semain nazah bila ke pajak. Ana kira penghasilan penghasilan cik. Di kalan dayahnya 60 bilion 60 ke je baru nikah. Yang tengok rumah fikiran ni pakai pajak. Mak letak penghasilan. Rundang kubu lah mereka dah bagi pajak. Ada tehan ni orangnya dah pegah ke gura-gura kan, ada pegah ke lucu tapi tak pasaan pada jadi. Ada yang keadaan berkembangan orangnya. Wal haram khabisun, perkara yang haram itu kotoran, walaisa bitayyib. Yang maksud minat tayyibat. Jadi dalam ayat hana kau tulis makanlah dari yang halal, kepegah makanlah dari yang baik. Dia dah terjemah secara bahasa makna yang baik itu yang bergizi. Tidak yang baik kalan terjemahan agama. Yang Al-Qurannya baik dah terjemah model tafsir, terjemah secara harfiah atau bahasa makna taibat baik. Arti Tuhan ini ngi baju tu yang gak-gak, mana yang gak-gak yang gizi. Yang penting makanan na gizi na vitamin. Ke ahli-ahli bohong ni. Apa anak tulis ahli itu? Dijelaskan oleh ulama di Mawadali. Makanan haram yang khabis kotoran. Walaisa bitayyib, ana kira tayyib. Arti makna tayyib ini makanan yang halal, kan makanan yang bergizi. Fakat karana, maka Allah gemukarana, gepe menyertai, gekaitkan. Allah mengkaitkan akan makan yang halal dengan ibadat. Kulu minat tayyibat wa'malu salihah. Ini menunjukkan antara beramal saleh nak kaitan dengan makanan halal. Rasulullah SAW bersabda, talabul halal faridatun ala kulli muslimin ba'dal faridah. Minta makanan halal wajib atau tip orang Islam oleh faridah. Jadi oleh
sembahyang wajib. Oleh kewajiban iman dan sembahyang. Jadi beda fikir sunnah. Yang ben begah bak orang awam sampai mufum. Sebab masyarakat tanya radang fikir minta rezekinya yang penting benar rezeki. Tentang hana kewajiban minta yang halu. Yang penting napu dah dan minta. Sehingga itu bit ungkapan dalam sebahagian masyarakat yang haram mentang tu sah. Pula yang halu. Yang haram mentang ada buat minta dengku, di panjara. Pula dah minta yang halu. Dum yang haram tu sah. Ke masalah gebubut yang duduk tabasago dia. Dia tanya je, orang nak sembahyang tu, tapi kan yakin ke sembahyangnya wajib. Yang menansi orang minta harta haram tu, tapi beryakin bahawa hukum minta yang halal wajib. Kan sunnah. Yang mentang yang boleh tak posisikan. Minta harta halal hukum dia wajib. Sama lagi kewajiban iman dan sembahyang. Oleh kewajiban iman dan sembahyang, kewajiban selanjutnya talabul halal. Di baik hadis talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin tu. Tamahlam nah hadis lain talabul halal. Di baik talabul ilmi tu. Talabul halal faridatun jin ala kulli muslimin. Kemudian Nabi SAW bersabda dalam hadis yang lain, man akalal halal arba'ina yawman, barang kasa dipajuh makanan halal 40 huruf. Untuk turut pi. Baik najeda. Medit huruf halal huruf haram. Nawwarallah qalbah, yang janji Nabi. Allah akan gebi cahaya dalam hati. Ketika gebi cahaya apa makna? Tanya akan terpetunjuk kepada kebenaran. Nawwarallah, gebi cahaya oleh Allah dalam hati. Wa ajra ya Nabi al-hikmah, dan pengalir oleh Allah, mengalir oleh Allah akan sumber-sumber hikmat dari hatinya di atas lidah. Maka orang yang pegah haba dengan tuturan hikmatnya kullu kalamin jami'in yurshidu ilal haq. Yang makna hikmat. Hikmat setiap kalam yang jami', yang singkat padat, tapi bisa mengirsyad, menunjukkan orang kepada kebenaran. Kalam haba-haba yang singkat yang membuat jid kenasihat orang lainnya kan kalam hikmat. Tidak ada berhaba panjang. Tapi mesti orang nak ajak kepunya dia nak hikmat orangnya. Dia kalau dente luah ilmu nah hikmat. Kadang-kadang orang hana luah ilmu, bak orangnya nah hikmat. Dia berhaba agaknya je ke terpetunjuk orang lain kepada kebenaran. Yang berbeda ilmu pas-pasan, yang hikmat itu. Di kalam agaknya menghikmatkan. Dia je kena nasihat kau. Dia orang tu ilmu luah, sumber kitab. Kabeh tamat bina kitab sumber. Tapi dia berhabangnya dapat je nak salih orang baca. Tapi kalau geduk yang nak berap salah je, mupat je. Hana yang je ke nasihat ke kau. Ya hana hikmat ke. Ngi hal lain benda nak ilmu nak hikmat. Kadang-kadang hikmatnya gebi bak orang Tuhan oleh Allah, gebi bak orang saleh, orang hanatat peroken kuat mupat ke kau. Ini itu bit hikmat. Dia kalau letak hikmatnya nabak tanya yang ke atas sumber-sumber dah letak. Yang sumbernya banyak taruh dekat agak dah baca. Nanti long sumbernya kata long ada ilmu tadi pak baca kalam ilmu tadi. Di kalam hikmatnya kalam yang bisa mengirsyad kepada hak. Jadi Allah gebi sumber hikmat dari hati benar itu bit bak lidah kira orang yang paling kurang 40 huruf nak baju yang hari paling kurang. Ini maksud dari pun tamita sampai dia kubur sampai dia baju. Mandu. Jadi benar. Hiro lako mita ko hari. Icong ko di rumah. Rumah ini ngur. Cara suci ni. Jadi dagut dapat je memang mana. Sedangkan wadah suci hana beret yang ciban kita yang mana. Yang mana aku jawab. Dan kitab Manhajus Sawi nak jawab. Haram sabo harta menoleh harta haram ada dua macam. Nah haram karena nah haram karena aradi. Haram karena dengan contoh darah, arak, benda najis. Haram karena aridi karena faktor tertentu. Bagi contoh ianya hana haram, tapi karena hana talakaidin dacau nan haram. Jadi nah haram karena nah haram karena faktor lain. Yang jauh lainan. Konsumsi makanan haramnya baru berdampak kepada gelap hati yang tergantung hati hudan.
Dalam bahasa lain mana? Harim atau hana harim sabuh makanan tergantung dan tanya ke harim. Berarti punya dan punya yakin lebih ula kan? Artinya firan teh ianya dicok lang kedai go. Damang bata bo kedai pura-pura pegahaba demang yang maurian rumput rabai dah pun celok lang ta naik kala lipo kedai. Yakin yang harim atau dan? Yakinlah kerana roda yang cok. Penina dan yakin dah. Kan mudan di yakin. Nya nejib lero na. Je ke benar hati. Anaron nejib sesuatu yang diyakini harim. Nampak long mak jalan. Habis je iman. Ilon ada jalan matan rancu. Dia ada lah. Long je bilong ham benar hati. Dengan makna harim yang je ke benar hati tergantung natazan harim atau yakin harim. Yang natazan atau yakin akan benar hati. Natazan atau yakin ham benar. Kembali menolong ingkut atau kawi gerau lilako wa rumah ana betul ibu suci le permoy dagun yang bebu yang baju najis dia nak depu lilako ana depu kana ana kalan lako ha benar ate angkem yo kag depu lilako yang ro baru golam thodawi daya kapung kawin masa tiji ana tampum lo agama ti wajib kurno. Tak kemasa ni, yang daya betul anda tuang yang rumah ketip thai daya, latang ketip thai gebut. Angkaji yang malim-malim, yang jika menan cara Allah untuk berada ilmi. Kalau nurinang yang malim-malim, menumpak suami kakak nuri malim. Karena tungku agam yang malim-malim, hanggetung rumah yang ketip ber. Dia minta anu yang berkun yang mentang bamban truk daya yang cedah-cedah. Maka dia ni nama jedah-jedah biasa hai rumput trek ber. Ana berkata ricok dengku. Ni kamu menang kodrat mana berat mana. Kita dapat dia ha. Ana pu katik tak ber tu. Yang boleh yang bamban ber. Tu dia kan. Ya. Ni hana ada depu ana sai. Pi yang ada depu sai. Yang ada depu sama ni. Mana ana ala maksiatin bawa syarikullah. Tapi yang hana ada depu hana dampak ke. Lagi aturan ini nana penjelasan lang hitam. Di nana penjelasan lang hitam baru jid ke berdampak kru hati benak hati kun mata Aceh menyot tazan atau tayakin yang hari. Tapi nyana tazan hana tayakin hana buku. Tapi yang tingkatan untuk hukum zahir. Tapi untuk wara'a untuk tingkatan wara'a yang na contoh lang kitab manhaj sawi na urang awai yang geperiksa tampil hai lapih wati baru ge konsumsi naik sampai tok 7 lapih wati mana ji mana hotel ni je boleh 5 kelung lolon duri ron urang nak ilmi mungkin boleh mo nya atan itu ni long halung baju ile nya hana long tanya ile dari pat cok kadang urang yang jok geron wa tai cu dari ron yang kan dan itu piu dia. Jadi lembrik saya idron panico. Anian urang tiran nico ba hamba munasir. Lembrik salam munasir pageco. Minimal enleh lapih wadi. Atanya sebenarnya mandum membawa prokena dampak kepada keberkahan. Termasuk pula tanaman. Jadi bak tabuh hotel long ya umrah lunjak ba anak Habib Zain di Madinah. Ngayan nak pulau kurma ajwa barakah ke puna. Jadi memang lebih mahal, 20 rial lebih mahal daripada kurma ajwa yang ada di luar. Jadi kamu tayang tu cerita kiban pakan bohnan kurma ajwa barakah. Memang dia tanya hana tadalami brodan de, nya kadang nak minta untung pegah laleh kurma barakah. Kurma ajwa sama aja manduk. Apa beda pasaknya ka ajwa barakah, ajwa lain ana barakah. Cerita dengannya ikamu katrip tinggal di Madinah dan meduri mandu mino dah lampuh kurma yang ada di Madinah dan muduso sopoi muduso wak kerja. Perhatikan ada bahagian yang kerja lampuhnya ada bawa Syiah berbeda ahli akidah karena tekan akidah Ahlussunnah. Naladum isibu kurma ngan
kotoran, pembuangan, lebung saja. Lebung kan najis. Kalau cara hukum mana hukum fikih. Nya telung dengar cerita katnya lo anatat yakil lo tadi. Dah merumpulang iya ba berken ba cerita masalah kelah ikai luar dari dalam la ittihaf. Patai Mughazali go dari ya beut gemerempak menggure. Gure katnya tengah gepula tanaman, tajuk tanaman. Jadi kan Datuk Mughazali katuk murid lah. Geduk dia anak jadi gepula ni. Ada gepionya na urang laki tolong. Dan surat tanya anak pu tumpu bah kamu pulang dan tumpu pio yo menjami. Hanggebi anak pu dalam pula kero. Dijelaskan dalam kitabnya. Kepegah nak berdampak kepada keberkahan makanan, menyo yang pula makanannya kan urang tadi. Yang semula ambil urang hantam ke semayang. Yang nak dampak kerana berkat bernya kepadanya pengaruh benar. Tinggal untuk cerita anik Habib Zain benar kan? Oh berarti no asal muasal di tinalang kitab. Nah ittihaf pembahasannya masalah halal dan haram. Jadi tok kenan ni urang awai tok kenan berarti dia bahana urusan. Ada pengalaman lo mate Bamban Maturi dengan Buya Yahya. Cerita le Buya Yahya kan menyoga ke tukang, pastikan tukangnya naik semayang puan. Hanggi juga asrama malam dayahnya punya tukang dan semayang. Dia nak urusan penting bilik dia naik semayang tan. Ya kan? Kalau tukang batang naik baju ide mudi mentang nah dan tukang yang buat masjid ada bantuan pecah kan dia ada bantuan dari kejadian gempa. Nah tukang ni goreng uli ni ikutnya. Jadi macam-macam model tukang ni sembahyang tai baju binatang-binatang yang harum. Yang kemudian tukang buat masjid lah. Jadi berkatnya kita buat tukang pengaruh, buat orang pula. Jadi kan maknanya ada kehala ke pasti berkah. Untuk merempat barakah berhala, tapi kan ada kehala pasti barakah. Untuk barakahnya letak dalam kait-kait ni. Itu lagi contoh saya. Yang boleh buat cerita ni Habib Zain dengan Atam tulis dalam kitab Ittihaf. Di goreng Mughazali benar. Hanggebi din gop yang pula kena pula kero. Pegahanan karena orang kerja-kerja bak kebunnya ada sebagian anak semayang. Jadi long anak ingin makanan long itu gadah keberkahan. Entah. Iban? Yang nak misi ya. Hai ji benar kibaru ni pegah. Hai bak tayo dengan tung 4 mangat kan? Kadang saya mesti mangat bak balik. Ambil tanya orang buat semangat bak balik dah buat. Banyak orang dah buat ino pihak. Ya banyak tu dah budep tempat gua haji bang lupa buat le. Ya orang tu dah orang ron. Jadi baik dah lah masjid dah buat. Karena tampilan dah buat je tanit. Iktikaf. Mai tengok kena ke habayang la malayu duraku kullu ana numpak mandum beta tinggal mandum numpak dadung bijil. Kam yutil ya. Wa fi riwayatin ukhra pada riwayat yang lain zahadahu Allah fi dunia. Orang yang pajuh hala pelihara berturut-turut gepe zahid dia Allah dalam hidup dunia. Mana gepe zahid ini hana berambisi ke dunia. Kan hana cok dunia, hana berambisi. Orang cok dunia dengan berambisi beda. Yang ambisinya hanya ingin lepas. Jadi jid zuhudnya bagi orang yang nak harta le. Tidak orang le harta, tapi kan hanya ambisi ke hartanya. Usaha buka kedai buka ketika le harta, kesumbang bapa yang betul, kesumbang guru-guru yang butuh. Hanya ambisi ingin menguasai sendiri. Yang zuhud sebab mana zuhudnya kan baikna harta sama sekali. Jadi hartanya benar dalam ujung jaro baiklah mati. Di baik mukumat dalam mati. Yang kena zuhud. Walau pakaian ke? Pakaian necis. Pakaian menggosok. Kan mana zuhud no? Pakaian baik menggosok. Kupiah bukan kuning. Kan mana zuhud. Ego nak ikat-ikat. Kemudian dipegang Nabi. Inna lillah malakan ala baitil maqdis. Yunadi kulla laylah.
Allah na malaikat, bagi Allah na malaikat yang na di Baitul Maqdis. Yang bari Maqdis atau Muqaddas. Muqaddis salah. Kan Baitul Muqaddis yang baik. Baitul yang disuci ianya Baitul mana? Baitul yang disucikan, Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis isi makan. Baitul Muqaddis sebenarnya dia salah baca bari. Baitul Muqaddis. Kan salah. Yang betul besit Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis. Ya betul. Jadi nama malaikat yang geduk dia di Baitul Maqdis, yunadi kulla lailah, gehoi setiap malam, man akala haraman lam yukbal minhu sarfun wala adlun. So menteng yang pajuh makanan haram hana geterimang dari urangnya sarfun but sunat dah hana geterimang but wajib. Mana sarfun nafilah.